Kadang-kadang, maaf, Pak Dapan, dak batamu upah siang jo, kan gambia tu kan harus disiang, baru nyo labek daunnyo, Pak Dapan. Kadang dak cocok jo Arago nan dapek, eh. Arago nan dapek jo upah siang tadi tu. Jadi tamasuak barang langka lah, Pak Dapan, eh. Barang langka. Jadi, cuman ado duo kalau untuk di Sumbar tu, di sana, di Payakumbuah, di daerah pasisia. Batua. Jadi, barometernyo tu India, ya? Batua. Jadi awak tu hanyo terfokus kepado India. India. Jadi kalau kato India sekian, Sekian. Awak harus Harus mengikuti. Mengikuti. Untuk mambuek urang-urang Minang ko batah iduik di kampuang, apo nan manjadi potensinyo di sebuah nagari itu, ya itu harusnya pemerintah mengambil kebijakan lah untuk itu, ya kan. Nah, biar sejahtera lo petani-petani ko dengan gambianyo, kopi dengan kopinyo, sawah dengan sawahnyo, kan gitu. Halo, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dapan Mulifa, dan di sebelah saya ada Uda Doni Variasi di Mulifa Channel. Kita akan membahas soal gambia. Jadi, saketek nan tahu soal gambia ko kan, caro pembuatannyo. Nah, petani-petani gambia ko, sanak, katiko nyo pai mamanen gambia, bungo gambia ko, itu sangat menguras tenago, ya, Dadon. Jadi, cuma gigi sajo nan ndak bapaluah, itu istilahnyo. Salabihnyo bapaluah. Dan harago gambia itu ndak stabil, sanak. Oke. Baa kaba, Dadon? Baik. Dadon kan termasuk urang yang pernah bertani gambia, ya? Betul. Sampai sekarang. Sampai sekarang masih, ya? Masih. Jadi, Dadon ko punyo ladang gambia yo, dan kini beliau bergerak juga di bidang musik, ya. Musik. Variasi musik. Variasi musik. Ya, kalau yang ingin mengoling Uda Doni untuk meramaikan acara hajatan, mungkin sunatan dan lain-lain, silakan hubungi di bawah ya, Variasi Musik. Variasi Musik. Itu artis-artis Minang bisa dibawa sado ya, Dadon, ya. Betul. Oke. Petani gambia ko baa harapannyo nampak di Dadon? Yo, kalau di harapan petani gambia yang sakini ko ya, pengennyo apo tu, harago tu ndak bana ka maha, yang sadiang elok. Iya, iya. Ya kan? Sadiang eloknyo tu, yo, di harago standarnyo tu kini kan kadang-kadang tidak menentu. Iya, iya. Kini bara harago gambia tu? Kini sakitarnyo ado kariang, ado lambok mah, Pak Dapan. Iya. Kalau yang kariang tu kini lai di harago 40.000. 40.000? 40.000. Di harago lambok tu, nyo ado yang agak lambok tu. Itu sekitar 30.000. Jadi, manimbang tu sakali saminggu, Pak Dapan. Satiap hari Kamis. Ya, jadi karajonyo tu tiap hari? Karajonyo tu satiap hari. Oh, dalam saminggu tu. Beko habis itu ditimbang, bisuak mulai lo karajo baliak tu. Dalam saminggu tu, hari Kamis. Dalam saminggu tu bara dapek tu langsung? Kalau kini tu, aponyo ko, Bisa mamanen gambia. Bisa mamanen tu, yo, saminggu? Tagantuang. Yo, tagantuang anu, tagantuang laweh ladangnyo. Oh, tagantuang laweh ladang, tagantuang laweh ladang. Ha, iya, tagantuang laweh ladang. Ado bagai yang melebihi lah, tagantuang laweh ladangnyo lah. Iyo, iyo. Jadi, tatutuik ndak dengan sakilo tu 40.000 di kariang tu jo karajo si petani gambia tadi? Oh, anunyo, biayanyo itu. Yo, kalau dikecekan tatutuik, namonyo di kampuang ya, Pak Dapan, ya. Kalau dikecekan tatutuik, ndak tatutuik doh. Dek karano harago murah tadi tu. Jadi dalam sahari tu nyo bisa mangarajoan untuk sorang urang tu paliang 5 kilo, yo nak? Ha, yo. Yo, sekitar itulah. 3 kilo. Dalam sorang urang. Nyo ka bakarajo tu batigo urang tu, Pak Dapan. Batigo. Ado tukang masak, tukang patiak, yo kan? Tukang patiak. Ya, tukang patiak, tukang cetak. Iya, itu baa caro dari awal prosesnyo gambia tu? Dari awal prosesnyo itu, tibo bisa manjadi gambia dari bungo gambia tu? Dipatiak daunnyo, daunnyo, Pak Dapan. Jago pagi tu? Jago pagi subuah, subuah jam 5 kito tu lah barangkek ka ladang. Tibo di ladang, langsuang ambiak daun. Yang bagian ambiak daun, ambiak daun. Yang bagian tukang masak, tukang masak. Jadi, lah ado bagian masiang-masiang. Habis daun tu di, apo namo itu, diabuih baso awak nah. Diabuih, dikancah nan gadang. Nanti diangkek, dipres. Diambiak gatahnyo, aianyo tadi tu, nanti dilatakkan ka dalam paraku namonyo. Dalam paraku tu panjang. Habis tu lah mode anu, mode raga-raga. Kalau baso awak mah. Kalau baso awak enak. Iya. Mode raga-raga. Habis tu dimasuak lo ka dalam saringan. Dalam sariang tu nanti dipres lo baliak. Kalua aia tingga sari. Sarinyo tadi tu lah yang dicetak. Habis dicetak, balatakan di tampek langatan namonyo tu. Nah, babaris, beko di baris-baris di dalam kampan namonyo tu, kampan namonyo. Iya, iya, iya. Nah, kampan, di kampan tu, habis tu, sampai saminggu hari Kamis. Hari Kamis tu mulai masuak sakaruang. Habis tu baru dibawa ka bawah dari gunuang tadi tu. Kan itu sahari karajo tu? Oh, aponyo tu? Karajo saharian tu ndak? Karajo yang ma sampai salasai jadi gambia tu? Oh, ndak, saminggu, Pak Dapan. Saminggu. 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 Saminggu itu kadang-kadang ndak ado kariang. Ya kan? Jadi, wajib satiok hari Kamis tu manimbang. Supayo dapek pitih untuk biaya. Untuk biaya rumah. Kadang-kadang ndak dapek, minjam dulu ka toke. Jadi, akhia, urang ko abih-abih di sinan se? Batua, Pak Dapan. Minjam ka toke, buko bayia. Toke, esok bayia lo, Kamis baliak potong lo baliak. Jadi, ndak ado sejahtera lah. Kesejahteraan tu jauah. Kalau untuk sejahtera, jauah, Pak Dapan. Kadang-kadang, maaf, Pak Dapan, ndak batamu upah siang jo, kan gambia tu kan harus disiang, baru nyo labek daunnyo, Pak Dapan. Kadang ndak cocok jo hargo nan dapek, eh? Hargo nan dapek jo upah siang tadi tu. Iya, iya, iya. Padahal gambia tu, sanak, itu banyak sekali manfaatnya. Betul. Untuk ubek sakik paruik, tenggorokan, ya kan, diare, bahkan untuk kecantikan. Dan yang paling banyak digunakan tu untuk tekstil. Tekstil. Karena warna merah itu, warna merah alami itu. Alami. Nah, jadi barometer itu memang banyak dipakai itu soalnya di Cino, di India, di Jepang, ya kan. Yang kaduo, bagai, Pak Dapan, gambia tu yang ado salah satunyo di baruang-baruang lantai samo Payakumbuah. Payakumbuah 50 Kota. Tapi kini di pasisia lah mulai manjala. Alah mulai manjala, lah mulai manjala. Tadinyo cuma sekitar baruang-baruang lantai. Gambia tu, ya? Gambia tu ado. Berarti tamasuak barang langka lah, barang langka. Jadi, cuman ado duo kalau untuk di Sumbar tu, di sanak, di Payakumbuah, di daerah pasisia. Batua. Di daerah 50 Kota, lantai. Baruang-baruang balantai tu, Pak, paling banyak tu. Ya. Jadi, gambia ko banyak manfaat. Itu gudangnyo ado di Sumatera Barat. Tapi petani gambia ko wak caliak kurang sejahtera sebab nampak dek wak, dadonyo kan. Ya. Itu wak caliak barometernyo tu India, ya. Batua. Kalau jadi awak tu hanyo terfokus kepado India. India. Jadi kalau kato India sekian, sekian, awak harus harus mengikuti. Mengikuti, dapeklah untuangnyo kan dari pajak tu segala macam. Tapi petani gambia ko agak kurang. Jadi minimal bara kiro-kiro keuntungan dari sakilo gambia tu ndaknyo? Harusnyo, Pak Dapan, ya, bisa menutupi, ya. Oh, minimal 50.000. 50.000. Ya. Kaba patang, awak dapek kaba patang dari salah satu urang, kini ko gambia cuma 35.000 sakilo, 30 sampai 35. Malah sampai di bawah 20 haragonyo, Pak Dapan. Pernah, ya? Bukan pernah lai, lamo. Lamo, jadi sampai kami mampadian ladang tu samak. Karano ndak Pernah 13.000 ke, ya? Batua. Iya, jadi itu paralu tu untuk pemerintah di Sumbar itu. Karano gambia ko ndak banyak nagari, provinsi-provinsi nan ado di Sumatera tu doh. Nah, itu harus awak budayakan. Padahal banyak yang malirik gambia ko kayak Jepang, kenapo harus India sajo kan? Betul. Mungkin karano pajaknyo atau ndak, awak kurang tahu kan. Iya. Paling indak, untuk mambuek urang-urang Minang ko batah iduik di kampuang, betul, apo nan manjadi potensinyo di sebuah nagari itu, ya itu harusnya pemerintah mengambil kebijakan lah untuk itu, ya kan. Biar sejahtera lo petani-petani ko dengan gambianyo, kopi dengan kopinyo, sawah dengan sawahnyo kan gitu. Nah, minimal di sanak itu gambia tu harus 50.000 sakilo baru mencukupi lah. Ya. Baru untuk mencukupi. Ya, alun kayo lah tu doh. Alun bisa tu bali apo-apo. Sedangkan kini 35.000, 30.000 sakilo kan, bahkan bisa di bawah itu sewaktu-waktu. Nah, sadang awak caliak tadi danga dari Dadon, caro prosesnyo pun sangat luar biasa rumit, Luar biasa. Rumit, ya, Rumit, ribet. Ribet. Jadi, itulah, jadi dunsanak, ado baiknyo awak tu magiah support untuk ka petani-petani gambir ko lah. Iyo, betul. Nah, magiah support mungkin, investasi buliah juo, ya kan. Nah, dan baa caronyo supayo para-para eksekutif tu memperhatikanlah petani-petani gambia ko, ndak, Don? Betul, betul. Nah, jadi harapan Dadon baa hendaknyo untuk para petani gambir ko? Yo, kalau harapan kami untuk, kalau ambo kan lah di Jakarta. Untuk pemerintah, untuk pemerintah, sebagai petani-petani gambir gitu. Ah, ya. Kalau untuk pemerintah, yo, di harago tadi lah, Pak Dapan. Kalau bisa, pemerintah, sapaliang murah-murahnyo 50.000 lah gambia tu sakilo tu baru bisa ibaratnyo untuk bertahan. Kayak Dadon kini di Jakarta, eh. Di Jakarta. Di musik ini. Di musik. Memang terkenal, urang-urang pasisia tu terkenal dah banyak musisi-musisi nampak tu. Betul. Variasi musik, ya. Nah, itulah proses dari, alah awak carito tu sanak, proses dari pembuatan gambia dan apo keluhan-keluhan para petani gambia. Tadi sempat awak nelpon kepado petani gambia, ya. Iya, betul. Nah, barometernyo India keceknyo. Karena India tu memang tekstilnyo itu pewarnaannyo identik dengan merah, merah gambia tu, ya. Merah gambia. Nah, ya, mudah-mudahan untuk para eksekutif atau pemerintah Pemda awak nan mandanga berita ko, mudah-mudahan lebih diperhatikan lagi lah. Kalau bisa dibudayakan gambia tu, karena cuman ado duo di Sumbar tu, yo Payakumbuh samo di pasisia, Barong-Barong Balantai khususnyo. Oke, Bro. Jadi kini ko awak disponsori oleh Brother Bros. Nah, kini awak pakai ko Brother Bros, baju, kurta, kemeja. Oke, dunsanak, itu carito ambo samo Uda Doni dan yang cukup singkat sekali ya, dan mudah-mudahan iko menjadi pelajaran untuk para petani gambia, tetap semangat. Semangat. Semangat, jan pernah menyerah, karena beko bisa punah. Kalau awak sampai menyerah, bapadia tu sama le, gambia awak bisa punah. Alah pernah hampir punah. Alah hampir punah. Hampir punah. Itulah ado sinergi antaro pemerintah di Sumatera Barat tu dengan petani-petani gambir. Iya, betul. Oke, mudah-mudahan semakin jaya ndak. Seperti biasanya, majulah Minangkabau, majulah Indonesia, bersama saya Davan Mulifa dan di sebelah saya ada Uda Doni Variasi, selalu di Mulifa Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.